Nyob zoo na yom, nyob zoo rau cov noob noob cov phooj ywg thiab cov MC sawv daws cov nej cov caum saib kuv TikTok na yom. Hmo no kuj yog lais kas Ntxoov Yias xais A na, kuj muaj thib ib no kuj yog peb kheev Ntxoov Yias yom. Ua phiu paj nkauj Hmoob lawm txhij txhua na, coob kawg nkaus no, xais A xwb na yom, tshuav xais B xais C thiab na yom. Ces kuv yog hua hoob na. Peb leeg saib na yom, peb leeg saib yom. Peb leeg saib na. Mus kiag yom. Tshuav tej zaum tshuav li 30 vib thiab tab sis mas vais luj cai lob ces yuav tau mus kiag lawm xwb na yom. Mus kiag li qhov no na, peb mus saib seb leej twg yuav tau thib ib na yom, peb pais lub no ke na, seb tib twg yuav tau thib ib na yom. Kuv yuav siv lub nyuag app no los kaw rau nej saib, nej cov noob nej kuj tias nej xav pom hauv YouTube, xav pom hauv YouTube rau ces kuv thiaj, nim no kaw, kuv thiaj active coj mus loo hauv YouTube rau nej saib na yom. Kuv kuj tsis yog nav phaj thiab ces phaj tau tsis zoo los thov nej ho zam lub txim pub thiab na yom, lam saib na yom. Theb Npub, cov no yog tib co na yom, cov no yog cov cas, npe cas thiab nyob hauv kheem tab sis kuv kuj paub tsis zoo thiab, kuv yog tus peb cia los kuv tsis paub. Nkauj Hmoob na yom, Nkauj Hmoob. CIA, CIA na, xais Naj Has na yom. Thib 12 no yog TL Hmoob na yom. Lawv lub npe, lawv muab sau TL Hmoob no xwb yom. No kheev Ayu na. Lub kheev no lawv kuj pauv npe tshiab, pauv logo tshiab, lawv kuj xa tuaj tshiab tas yom. Saib na, no kuj yog thawj thawj daim khim uas kuv ua loo TikTok, ua loo YouTube rau nej saib, ntag tias loo TikTok tas li xwb, loo YouTube rau nej saib na. Nqis kiag los li no na, muaj peb peb leeg saib yom, tsis yog peb peb leeg, ob leeg saib xwb yom. Tab sis mas peb leeg yom, peb leeg saib, tab sis kuv xyov cas kuv ho tsis pom thiab yom, kuv tsis pom kiag na, hais tias tsawg leeg saib li sab no na. Paub kiag tias kheev Ntxoov Yias lawv nqis no na, kheev Ntxoov Yias na yom. Nqis kiag ntawm no na. Tseem muaj leej twg coom khiaus thiab. Ob, tus di dauj no nws tsis paub cai kiag li na, hais tias kuv tab tom saib lawv sib tua no lawm, seb muaj leej twg nqis thiab na yom. Nkauj Hmoob, ob, hauv nag li kas ua ke na. Yuav tsum muaj tij tuag xwb xwb. Saib seb na. Ob, cas hauv nag li kas nqis coob lawm le. Nqis coob lawm le. Hauv nag li kas nqis coob tiag tiag. Lawv ib rab phom na, saib yuav cas na. Saib, ntaus kiag ib tug pais na yom, ntaus kiag ib tug pais ntej na. Tsis xav yuav raug lav khiau na. Nkauj Hmoob lawv nqis txog tid na yom. Nkauj Hmoob lawv yog cov nqis txog tid na. Saib kiag na, heev tiag tiag na. Nkauj Hmoob lawv laib phom tas na yom, Nkauj Hmoob lawv yog cov nqis txog na. Ntxoov Yias lawv yog cov nqis tsis txog na yom. Kuj yuav muaj neeg qw qw thiab, vub vais me ntsis thiab na yom. Zoo li cas los qw los ho thov zam lub txim pub thiab. No yog GX2 na yom. GX2, JLX na, JLX kuj nqis no. Nkauj Hmoob kuj tau raug tua ib tug thiab yom, tab sis tej zaum lawv yuav pais tshub no lawm na. Ntxoov Yias los kuj tua ib tug ib yam lawm na. Ntxoov Yias lawv kuj nqis no, Nkauj Hmoob los kuj nqis no thiab yom. Tsis paub hais tias Nkauj Hmoob tshuv tau lawm na yom, Nkauj Hmoob tshuv tau, Nkauj Hmoob lawv piam lawm sij hawm no na. Tua twg yog tus tuag na yom. Peb tau plaub na. Ho lawv lub camp no ces lawv xiam pais ob tug ces lawv kuj khiav lawm yom, Soda yom. Soda kuj khiav lawm na. Ib daim khib no ces ntev kawg nkaus li na yom. Ib daim no nws kuj yog pab mas 10 tawm nas this, ib kem no yog 10 tawm nas this ntawd mas thiaj tas na yom. Tub kem no ces yeej tsis tau sib tua heev na yom, tseem faj khoom, tseem nrhiav khoom na yom, kom muaj khoom lej tso. Ntxoov Yias rov qab tua Nkauj Hmoob ib tug tuag los cas, rov qab tua Nkauj Hmoob ib tug tuag rau lawm na yom. Tij no ces ntshe yuav sib aus qhov no ntag na. Nkauj Hmoob lawv tsis tau laib khiau yom. Ntxoov Yias lawv kuj yog tau pais plaub khiau na. Tus cos no kuj tau tuag kiag qhov no yom. Yog tsis keej, yog tsis keej los xyov ua cas na yom. Tshuav kiag ib leeg xwb na. Saib yuav ua cas. Ok, yuav mus tij qhov no na yom, raug nkauj Hmoob lawv muab dav yom. Nkauj Hmoob lawv lib tsis cia xwb na. Nkauj Hmoob kuj yog ib lub camp uas lib tau zoo tshaj plaws na yom, nkauj Hmoob na muab hais los na yom. Lib tau zoo tshaj plaws, ob tug lub Mala no nws qhaab na yom, nws tseem qhaab ntawd thiab yom. Tsis paub tias lawv hu tuaj los ua cas na, tseem qhaab thiab na. Ntxoov Yias tshuav kiag tib tug xwb na yom, tshuav kiag tib tug lawm xwb, khiav puag nram no lawm. Camp Soda lawv rov qab mus tshuav lawv cov neeg tas yom, thaum tub kiam lawv kuj tuag ob leeg tab sis lawv kuj rov qab tshuav los tas lawm. Tseem tsis tau muaj tij twg mus qij li na. Ntxoov Yias lawv thiaj li tuag peb leeg xwb na yom. Ob team no tab tom sib tua nrog cov hauv thiab na, cov hauv yog tus yog lawv camp no tsis yog thiab yom. Saib seb tua nrog leej twg na. CIA kuj tsis yog thiab, tsis yog na has thiab. Ntxoov Yias ces kawg tuag no na, Ntxoov Yias na. Tuag tas li nab no li na, yog khiav los tom no na yom. Nws rau qhov lawv plaub leeg nkaus na. Muaj ua kaj yuav los raug tua rau tom no lawm yom. Rau qhov lawv tab tom nkag mus no, peb yuav saib saib tus xub thaib no nws yuav ua cas na yom. Saib tus xub thaib no nws yuav ua cas na. Dhau kiag ib tug pais na yom. Tua nrog team twg a? Saib seb lawv tua nrog team twg na. Muaj ceem kawg nkaus li lawm sij hawm no. Tua, tua. Ib tug pais xwb yom, cov no tseem tsab heev tsis muaj ntshav li ua cas li thiab ces tseem tua ntshav qab zog na yom. Sij hawm no lawv das kiag pais na. Saib seb Ntxoov Yias puas pom npe tawm raug tua tom na yom. Tua nrog Ua Kiv Paj na. Muaj ceem tiag tiag. Ces LS kuj yog heev kawg tas thiab na yom. Ua Kiv Paj kuj ntaus kiag mus ib tug na yom. Ua Kiv Paj tab tom khiav na, xuj tsis vaim ces khiav thiab na yom. Xuj tsis vaim ces tau khiav na. Ces LS kuj yog los yus laib kiag lub tsev no na. Ntxoov Yias tshuav ib tug tab sis ua luam dej, ua luam dej lug puag sab tom no li na. Nws nyob sab tid nws nkaum nws pom los yog ua cas na yom, lug puag sab tom no los tshuv na, au tshua na yom, tsis kam mus too too, tej zaum muaj neeg nqis thiab ces kuj ua luam dej lug rau ub rau no xwb na yom. Tsis paub tias muaj tsawg lub liam na, yuav kuv tsa laib neeg los tsis laib na yom. Khiav pem tub no tej zaum nyaj muaj liam na yom. Ub, CIA, CIA raug tua kiag na yom, CIA, CIA lawv kuj rov qab tshuv kiag los lawm yom. Cov lawv tua nrog tus lub camp twg li na, tua nrog lub camp twg a? Tsis yog lub no ntag na yom, ntshe ib tug mus nqis laib nrad los yog ua cas. Ub, a yus, a yus, a yus tua nrog na yom. Haib ua tawg. Seb Ntxoov Yias tshuv leej twg na yom. Tshuv laib kiag ib tug los ntxiv thiab na yom, rov qab laib ob leeg na yom. Nkauj Hmoob, Nkauj Hmoob lawv kuj nkag los nyob no na yom, nyob tos tua Thaib Voos xwb na. Twb tua tau 7 nas this no na yom. Ib kem no mas tua ntev tshaj plaws na, ib kem no tua ntev tshaj plaws li mas thiaj tas na. Ntawm kuv lub kuv thaij no twb tau 9 nas this yom. Seb Nkauj Hmoob tua, ub, CIA tua kiag, tua kiag ib tug nram no los yog tua ib tij a, tua ib tug. Rov qab los tshuv. Tua a yus na yom. Tsis paub tias a yus, a yus lawv thuam tas lawv tseg ib tug nyob nrad xwb yom, ib tug nyob nrad xwb tej tog kev ngas ntais na. Ntxoov Yias lawv kuj rov qab nqis los tas thiab na, muaj ceem kawg nkaus yom. Peb lawv kas no peb cav rau cov noob lawv tuaj tua los yog cov camp lawv tuaj tua ua phooj ywg, tua txais tos lub xyoo tshiab 30 Hmoob no ces kuj yog cav dawb xwb na yom. Las vas thib ib yuav tau 1 lab kij na, las vas thib ob no yuav tau 5 xees kij yom. Dhau kib tug na yom. Sab kawg nkaus li lawm. Sab kawg nkaus li na, yuav tuag li na. Sij hawm no na, Tab sis khiv khuj no ces yog nce tsev rau dig ces muaj kaj raug tua tau thiab na yom. Tab lawv yuav pov laj npawj xwb na yom. Tsis muaj ntshai ces ntshe ua siab nyoo na yom, ua siab nyoo tuag na yom. Raug laj npawj no daus na yom. A Yus lawv rov qab tshuav lawv kiag tus no los, OP Oppa mus tij na yom, tij laj ntag na yom, zoo nkaus na yom. Soda, Soda tij thib ob na, raug Nkauj Hmoob tua yom. Nkauj Hmoob lawv yog ib lub clan tua tau zoo kawg nkaus na yom, lawv mus ob peb laj kas tas los no lawv yeej tau thib ib thib ob thib peb ntawd xwb na yom, yeej tsis luv caj qhov ntawd li na yom. Saib laj kas no seb lawv ho yuav ua phom nkas tau zoo npaum li cas thiab ho puas xam maj nqa tau thib ib pais rau lawv lub clan thiab na yom. Seb leej twg ho yuav tau ua zeeg ib nyob rau peb laj kas zaum no na yom. Zaum no yog zaum peb cav daim nyiaj los vas ntau tshaj plaws na, peb cav los muaj tsib rau zaus no yom, tab sis cav dawb nkaus xwb na, cav dawb dua tsis laib xiam qhov xab mas dab tsi, tsuas cav rau cov phooj ywg los yog peb cov nim no Hmoob sawv daws leej ua kev lom zem xwb na, leej lom zem thiab yom. Ntxoov Yias kuj los no ces kuj raug tua ib tug thiab yom. Sij hawm no rov qab tshuav ib tug dua xwb na. Tshuav ib tug dua lawm thiab, ntsia no tsis muaj ntshav na yom, rau qhov tsis kav pem tshuav tid lawm ces tsis muaj ntshav lawm. Tsis muaj ntshav lawm ces yuav tau li ib leeg na. Tau li ib leeg xwb. Kuj yog ib qho uas li nyuaj kawg nkaus na ib leeg no na. Vim rau qhov lawv theej no mas lawv mus sib ti heev yom. JLF kuj tau mus tij pais thiab na yom. Soda mus tij lawm thiab. Yog tuag qhov no na yom. Raug Nkauj Hmoob kev mus tij qhov no na yom. Kuj raug Nkauj Hmoob lawv tua mus tij qhov no pais na yom. Tij thib plaub na, tij thib plaub uas tuag, ua tij thib plaub, tuag thib plaub na. Khais Ntxoov Yias kuj tau mus tij pais tshuav Nkauj Hmoob na. Nkauj Hmoob muaj ua kaj yuav tau thib ib na yom, tau kill ntau kawg nkaus li thiab na yom. Kuj tau kill pais tag nrho yog yim kill lawm na, yim kill lawm, saib seb lawv ho yuav ua tau a das zoo nkauj npaum li cas na yom. Lawv lub khe ntxim hlub no na yom, nab ham no, lus Hmoob yog ntxim hlub no na, khe ntxim hlub no kuj tseem nyob qhov tij thiab, lawv kuj tau pais yog tsib leeg, tua tau tsib tug neeg lawm na yom. Xyov ne, tej qho hais tau lus Nplog los hais tsis tau lus Hmoob, tej qho hais tau lus Hmoob los hais tsis tau lus Nplog li thiab. Kawm ntawv los kuj kawm thiab, tab sis mas xyov ua cas ho tsis ntse li thiab no yom. Sij hawm no ces voos zam lawv kuj nyias los nyob nyias tsev thiab thiab. Saib seb Nkauj Hmoob tua nrog lub khe twg na, tua nrog pab twg yom. Saib seb Nkauj Hmoob lawv yuav ua cas na. Nkauj Hmoob no yog leej kem thiab, ib co leej kem tiam sis lawv qhov di leej no ces tsis tau nyob leej kem na. Tsuas yog cov tsis tshaj dhau los nyob leej kem ntau thiab. Tus nrog tij thib plaub na, tus nrog KL tub Hmoob na yom, kuj tau mus tij pais kiag na. Lawv lib noj voos na, muaj ib tug no nws los lib noj voos na, seb nws puas xam maj rov qab pem pab tau nws cov phooj ywg, nws cov muj rov qab los na yom. Saib seb nws yuav ua tau zoo npaum li cas na, txhob tias nws nyob saum no nws yuav tsis nqis thiab na. Saib seb nws ho mus tshum tau pes tsawg leej yom, tau pes tsawg leej rov qab los na. Skill noj mom dej xab phob na no na, skill noj voos li na yom. Nkauj Hmoob nws tau kill ntau kawg nkaus li na, tau 10 kill kiag na, 10 leej yom, tua tau ob team thiab tua tau ob leeg thiab na, yog muab laij na yom. A Yus no tshuav kiag tib leeg lawm xwb na yom, tshuav tib leeg lawm xwb thiab. Mus tom hauv ntej tas ces ntsib Nkauj Hmoob ces nyuaj siab thiab na yom. Tshuav lawv lub khe no na, lawv kuj nyob ze mus kawg nkaus li thiab. Tshuav tib leeg xwb na. Nkaus npleg ntiag no xwb, tua nrog lub khe twg. Mus tij pais na yom, BL kuj muab lawv tua mus tij pais yom. Tsa neb sawv tiam sis tseem khawv khoom na yom, muaj kaj yuav tuag na, sam ntshav tsis laib na yom, qhov no sam ntshav tsis laib na. Tib kom lab nis yuav pab lab khiav seb ntshe puas dhau xwb na yom. Sam ntshav ces sam tsis laib, voos noj ntshav loj heev na. Nkauj Hmoob, tshuav Nkauj Hmoob lawm na yom, Nkauj Hmoob lawm. Nkauj Hmoob lawv kuj tau tua kiag tus no pais thiab yom, tus no raug Nkauj Hmoob kev pais tiag tiag na. Naj Has kuj tseem nyob qhov twg na yom. Sij hawm no ces Nkauj Hmoob yog tij nyob kav voos tshaj plaws na yom. Nkauj Hmoob ntawd kuj los au rau tij tom no na, plaub tau peb yom. Plaub tau peb no seb yuav ua cas na. Ua tshuav kiag ib leeg xwb yom. Tshuav kiag ib leeg xwb na. Tij Nab Has tseem tua nrog ib tij saud thiab, tij tua nrog leej twg li paub li. Nkauj Hmoob pov lab npawj ncaj tiag tiag na. Pov lab npawj daus kiag tus no lawm M79 thiab yom, mloog no ces yog M79 thiab na, mloog li no na. Tab sis rov qab tshuav lawm los tag nrho lawm, ua yog daus kiag tug dua thiab yom. Nkauj Hmoob lawv kuj das kiag los lab npawj kiag daus tuag kiag pais na. Tuag kiag pais yom. Nkauj Hmoob lawv tseem tes tij na. Lawv ob leeg los tua tus no yom. Tus lab npawj tau zoo tiag tiag na, tau rau leej na yom, tus no na yom. M79 daus kiag thiab yom. Daus tau daus ib yam na. Yog tus nrad tij nrad mus tij lawm yom, tshuav tij Nab Has hauv no. Nab Has hauv thiab Nkauj Hmoob na, plaub plaub ib yam ntag yom. Plaub plaub ib yam na, sij hawm no na seb leej twg yuav tau thib ib ne yom. Los li no ces daus xwb lawm. Nkauj Hmoob daus kiag ib leeg thiab na. Nkauj Hmoob kuj daus kiag ib leeg pais yom. Nkauj Hmoob, Nab Has yuav mus tij thiab, Nab Has tshuav tib leeg xwb na. Nab Has yuav mus tij na yom. Ui, saib na, ob tau ib na. Yog Nkauj Hmoob tau kiag thib ib pais lawm na yom. Kuj zoo siab nrog Nkauj Hmoob na, thawj thawj ces Nkauj Hmoob tau kiag thib ib pais lawm na. Nkauj Hmoob kuj yog lawv tua lawv zoo kawg nkaus li na yom. Lawv tua lawv zoo kawg nkaus li, lawv kuj tau thib ib pais. Peb mus saib seb leej twg Nkauj Hmoob yuav tau khiaus li cas na yom. Tau khiaus ntau kawg nkaus na Nkauj Hmoob na.